A'i deied pechaduriaid triain yn fynteoedd mawr ynghyd. 382 yn ei sefyll i'w chanu. Croeso gwasanaeth o'r ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn dros nesaf yn y neuad. Bydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y dryden os iau o'r mis, sef Mai 16. Bydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad, gyn ni ganu'r emyn rhif 729. 729.
darlleniad o epistol cyntaf Ioan a'r benod gyntaf. Felly 1 Ioan a'r benod gyntaf ac yn dechrau'n yr adnod gyntaf. Yr hyn oedd o'r dechreuad, yr hyn a glywsom, yr hyn a welsom a'n llygaid, yr hyn a drychasom arno ac a deimlodd ein dwylo am air y bywyd. Cynnes y bywyd a glirhawyd ac ni a welsom ac ydym yn tystiolaethu ac yn mynegu i chwi'r bywyd tragweddol, yr hwn oedd gyda'r tad ac a glirhawyd i ni. Yr hyn a welsom ac a glywsom, yr ydym yn ei fynegu i chwi fel y caffo chwythau hefyd gymdeithas gyda ni, ond cymdeithas ni yn wir sydd gyda'r tad a chydau fab ef Iesu Grist. A'r pethau hyn yr ydym yn ei hysgrifennu atoch fel y byddwch llawenydd yn gyflawn. Hon yw'r genadwri a glywsom ganddo ef ac yr ydym yn ei hadrodd i chwi. Mae goleini yw Duw ac nad oes ynddo ddim tywyllwch. Os dywedwn fod yn ei gymdeithas ag ef, a rhodion y tywyllwch celwyddog ydym, ac nid ydym yn gwneithio'r y gwirionedd. Eithyr, os rhodiwn yn y goleini, megis y mae efe yn y goleini, y mae ni gymdeithas a'n gilydd, a gwaed Iesu Grist ei fab ef, sydd yn ein glanhau ni oddi wrth bob pechod. Os dywedwn nad oes ynom bechod, yr ydym yn ein twyllo'n hunan, a'r gwirionedd nid yw ynom. Os cyfaddefwn ein pechodau, ffyddlon ni efe a chyfiawn, fel y maddeo i ni ein pechodau ac yn glanhao oddi wrth bob anghyfiawnder. Os dywedwn na phechasom, yr ydym yn ei wneithio'r ef yn gylwyddog, a'i air ef nid yw ynom. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd Dduw. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dyfron, yn dod yn hyderus ac eto yn dod yn llawn ymwybyddiaeth ein bod yn dod i bresenoldeb yr holl alluog. Ac eto o Dduw yn hyderus i ni'n dod gan ein bod yn dod trwy enw a thrwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am y ffordd sydd wedi hagor ar ein cyfer ni. Dy fod ti wedi darparu ffordd ein bod yn gallu dod i dy bresenoldeb di, dy gwmniaeth di, i ddod o flaen gorseddfainc, yn gwybod mae gorseddfainc o ras ydyw. Dy fod ti yn ymestyn allan dy law sydd yn law o drigaredd, dy fod yn ddiw sydd yn hir am aros, dy fod yn amyneddgar gyda'r blant, dy fod ti yn dangos trigaredd a thostir i ni dro ar ôl tro. Ac felly o Dduw i ni yn diolch, ein bod yn gallu dod at y ti ein crwydro cyson a ffôl. I ni wedi dad ydi lawr yn aml yn ystod yr wythnos diwetha, ac o Dduw i ni yn gwybod ein tueddiadau ni, ac yn gwybod mor gyflym i ni'n gallu syrthio ac ildio i themptasiynau'r un drwg. Ond o Dduw i ni yn diolch dy fod ti yn Dduw sydd yn llawn trigaredd ac yn hir ymaros tuag at y blant, ac yn gofyn i ti felly unwaith eto o Dduw i faddau ni am ein crwydro, i faddau ni am ein gwendid, ac i ti edrych arno'n fel dy blant, i ti edrych arno'n fel rhai, y mae'r arglwydd Iesu wedi tywall i waed drosto, a'i fod wedi'n golchi ni yn ei waed ei hun. Ac felly o Dduw, fel rhai sydd wedi ei prynu a thaliad mor ddrud, i ni'n gofyn i ti, i'n helpu ni unwaith eto yn ystod yr oedfa hon, i'n helpu ni i wrando, i dy addoli di, i dy geisio di, i ddyrchafu dy enw di. I ni'n gofyn i ti o Dduw i fod yma mewn fath ffordd, bydd pob un enaid yma yn gallu tystio cyn diwedd yr oedfain, bod wedi bod yn dy bresenoldeb di. O Dduw, dy fod ti wedi siarad â ni yn unol a'n sefyllfa personol, dy fod wedi'n hargyhoeddi ni o'n pechod, dy fod ti wedi cynhesu'n cylonau sydd wedi hen oeri, dy fod wedi dod â rhai yn ôl at y ti sydd wedi crwydro. O Dduw, gweithio yn ein plith, i ni'n gofyn i ti fendithio yr oedfa a'r holl ddydd, i ni'n cyflwyno'n gwlad i ti unwaith eto, ac yn tristau wrth i ni edrych ar ein gwlad ni, ac wrth i ni weld cyflwr yr eglwys, ac mor bell o'r hyn i ni'n ei ddarllen yn dy air di, yr hyn yw mae dy air yn ei ddisgrifio fel eglwys, yr hyn y mae dy air di yn ei ddisgrifio fel dy blant, o'r disgwyliadau sydd yn dy air o'th blant o Dduw. Ac eto ni'n edrych o'n cwmpas ac ni'n edrych arno ni'n hunan, ac mor bell i ni o'r hyn y dylsem fod, ac ein gwlad wedi crwydro mor bell na fydde modd hyd yn oed ystyried y ffaith dy fod wedi bendithio'r wlad hon cymaint dros gymaint o flynyddoedd,
Oni bai am y capeli o Dduw. Oni bai am y llyfrau hanes sydd yn tystio i'r ffaith dy fod wedi bod yma ac mewn ffordd grymus iawn. Oni bai am y pupurau newydd a gafodd ei cyhoeddi dros ganrif yn ôl ac o Dduw sydd yn tystio i'r ffaith i'r capeli fod yn orlawn ac i'r llysoedd barn fod yn wag. O Dduw, i ni'n gwybod fod y pethau hyn wedi digwydd, i ni'n gallu darllen amdanyn nhw, ni'n gallu gweld olion yr adeiladau, y capeli ar hyd a lled ein pentrefi yn dinasoedd. Ac eto o Dduw, ar wahân i hyn, does dim un prawf dy fod wedi bod yma yn ein gwlad. I ni'n gallu gweld y pellter, i ni wedi crwydro mor bell. Ac o Dduw, maddau i ni'n fodlon derbyn unrhyw beth bellach fel proffes o ffydd. Maddau ni bod ni wedi bodloni ar addoliad nad yw'n dderbyniol yn ôl dy air di. O Dduw, trig ar hawrth im ni. Gad i ni fel dy blant edifarhau o'n pechod fel dy blant. Gad i ni edifarhau ein bod nad ydyn ni yn torri'n calonau fel y dylsem ni wrth i ni edrych ar ein gwlad. I ni'n gweddio Dduw y byddu di yn dod ac yn agor ein llygaid ni i ni cael gweld gwir gyflwr ein gwlad ni. Ac o Dduw, ni'n gofyn bydd ysbryd ar waith yn agor llygaid y deillion i weld ei hangen am waredwr. Felly o Dduw, te'r gweithio ni'n plith nawr, i ni'n gofyn i ti i ddod i'n plith, i ni'n ymwybodol o'n gwendid ni o sil i sil, i ni'n gweld ein bod ni'n gwanhau o sil i sil, ac yn gofyn i ti o Dduw, na fyddi di yn ein gadael ni ar ein pen ein hunan, ond y byddi di yn dychwelyd i'n plith, ac y byddwn ni'n cael gweld y dystiolaeth yma ac ar hyd y lled o wlad yn cryfhau o sil i sil. O Dduw, trig ar hawrth ddim tywallt ysbryd arnom, diogelan hamser nawr, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gwnewch ni gael ni emyn rhif 524, pechadur wyf o arglwydd sy'n curo wrth dy ddor, erioed mae dy drigaredd i ddiwedd i mi'n stor. 524 gyda sefyll i'w chanu.
Fe dawn testyn o'r pistol cyntaf Ioan a'r benod gyntaf a'r 5 adnod. 1 Ioan, penod 1 adnod 5. A hon yw'r genadwri a glywsom ganddo ef ac yr ydym yn ei hadrodd i chwi. Mae goleini yw Duw ac nad oes ynddo ddim tywyllwch. Tybed, sut lythyr fyddai Ioan neu'r Apostol Paul yn ysgrifennu at yr eglwys Efengylaidd yng Nghymru heddi? Mi fydde fe'n ddiddorol iawn bydde, pan i chi meddwl am yr epistolau yma, a'r rhybuddion sydd yna ac yn llawn perlau ar gyfer yr eglwys. Ac petai na lythyr yn cael ei ysgrifennu gan Ioan heddi i'r eglwys Efengylaidd yng Nghymru. Sut lythyr fydde hi? Yn aml, yn enwedig dros yr wythnosau'r misoedd diwetha, mae'n dod yn fwy ac yn fwy amlwg, mor bell i ni o'r disgrifiad sydd yn y Testament Newydd o beth yw pobl Dduw. Ac bron iawn, dydych chi ddim gallu adnabod y peth. Mae'r hyn sydd yn cael ei ganiatáu heddi yn ystod yr oedfaon, pethau chi'n edrych ar yr oedfaon, a'r cynnwys yr pregethu, y cynnwys yr neges, mi fyddech chi'n gweld mor bell ydyw o'r Testament newydd a'r cyfnodau o ddiwygiadau sydd wedi bod, a'r dull o bregethu hefyd a'r modd y mae'r addoliant yn cael ei chynnal. A'r hyn yma nhw'n ei ganu, a'r sut maen nhw'n ei chanu, a'r gerddoriaeth a phopeth sy'n mynd gydag e. Ond ar wahân i hynny, mi fyddech chi'n meddwl hefyd am yr hyn yw bywyd y Cristion wedyn ni, a beth yw safon y Cristion. Ac oes na ymwahanu bellach o'r byd, ac mi fyddech chi bron iawn yn dadle does dim ymwahaniad o gwbl bellach i'w weld yn yr eglwys, yn yr oedfa, nac yn y bywyd pob dydd. Bron iawn byddech chi'n mentro dweud bod yr eglwys yn fwy bydol na'r byd. Yn aml dwi wedi dod ar draws pobl ac mae'r bydolrwydd yn fwy rhemp yn yr rhai sydd yn proffesu eu bod nhw'n credu. Mi fydde fe'n ddiddorol, ond i fydde petai Ioan neu Paul yn byw ac yn anfon llythyr i'n gwlad fach ni. Dyna i chi, mi fydde ni'n tybio, fyddech chi'n gweld olion dagrau ar y papur. Fydde ni'n tybio. Yn enwedig yn gwybod yr hanes, yn enwedig o wybod beth sydd yn wir a wedi bod yn wir am ein gwlad fach ni a'r hyn sydd yn wir bellach. Neu petai ni'n gofyn y cwestiwn yma, petai pob eglwys yn llawn o bobl fel fi, neu chi? Pa obaith fydde yna i unrhyw oedfa? Petai pob un eglwys a dyfodol yr eglwys yn ddibynnol a petai modd cael, beth yw'r gair Saesneg, dwi'n siŵr beth yw'r gair Cymraeg, y clôn o bobl. Petai chi'n gallu cael copi arall o berson. A llenwi'r capel a'r person hwnnw neu honno. Petai fi neu chi y person yna pa obaith fydde i'r eglwys? Neu sut lythyr fydde'r eglwys honno? Petai pob un fel fi neu chi? Yn aml dwi wedi ystyried pa obeth fydde yna i oedfa, bydde llawer i oedfa yn goffo peidio bod petai yn ddibynnol ar rhai pobl, achos byddech chi'n dweud yna ambell waith ddim na tro arall, ac felly chi'n gweld, byddech chi ddim yn gallu bod yn ddibynnol ar bod yna gynulleidfa yna. Felly os ych chi'n siarad neu pregethu neu wedi paratoi, byddech chi'n meddwl, pwy sy'n mynd i fod yna? Dyna yr oes i ni'n byw ynddi. Mae yna rai wrth gwrs i chi'n gallu bod yn ddibynnol arnynt. Ond byddech chi'n meddwl, sut eglwys fydde yna? Sut lythyr fydde yna petai Paul yn ysgrifennu i fi? Neu i chi? A fydde yna ddyfodol i'r oedfa? Yn aml dwi wedi dweud mewn pregethau petai rhywun yn cyhoeddi ddweud nad oes yna oedfa cwrgweddi. A fydde yna ots, a fyddech chi'n sylweddoli ddechrau da, cwrgweddi, mae wedi stopio. Dydych chi ddim yn cynnal eich cwrgweddi dim mwy. O'n i'm yn sylweddoli, a bydde rhywun yn dweud, stopio ni, wedi 2 fis yn ôl. O'n i'm yn sylweddoli.
Neu oedfa nos, neu oedfa bore, neu oedfa prynawn. Petai rhywun yn dweud, ni'n mynd i gael e. O, diolch byth am hynny, achos mae'n golygu allai gael gorffwys nawr, a fyddwch chi'n meddwl, dyna fel fydda. Ai dyna'r ysbryd fyddwch chi'n meddwl, sut fydda Ioan yn meddwl am eglwys yn ein gwlad ni heddi. Sawl un sy'n proffesu fod yn Gristion, falle dim ond un oedfa ar y sil maen nhw'n mynd iddo. Falle un bob bythefnos. Be fydda Ioan yn ysgrifennu? I ddweud y gwir, falle bydde ddim un o'n gwybod beth yw'r cyfeiriad yr eglwys yng Nghymru. Bydde'n meddwl, oes na eglwys, oes na bobl yng Nghymru bellach. Y wlad gafodd ei fendithio gan ddiwygiadau ar ôl diwygiadau, mwy nag unrhyw wlad arall yn yr holl fyd nes at Israel ei hun. Ac eto, drychwch arno ni nawr, pryn cynulleidfa mewn dinas fel hon, 100,000 o Gymru Cymraeg. Drychwch arno ni ddim hyn o gallu cynnal oedfa bron iawn. A mae'r un peth ar draws y wlad i gyd. Sut lythyr fydde Paul neu Ioan yn sgrifennu? A fydde'n lythyr yn llawn diolch ac yn diolch i'r arglwydd am y prawf o weld ffrwyth y mywydau plant yr arglwydd. Neu a fyddai'r llythyr yn llawn cerydd ac yn dweud beth i chi'n neud? Chi wedi gadael i'r pethau hyn fynd? Mae'r byd wedi dod mewn i'r eglwys. Y darlun yna, fi'n cofio clywed y darlun yma mewn blynyddoedd yn ôl mewn darlith ac mae wedi aros gyda fe ers hynny yn disgrifio Cristion neu yn disgrifio'r eglwys fel llong danfor. Ble mae'r llong danfor fod? Yng nghanol y môr. Ble mae'r eglwys fod? Yng nghanol y byd. Nid yn cydymffurfio, ond mae e fod yn y byd. Ond y broblem yw hyn, pan mae'r dŵr yn mynd mewn i'r llong ddanfor. Mae problem dych chi, mae'r llong ddanfor fod yn y dŵr, ond yw'r dŵr ddim fod mewn yn y llong danfor. Os oes dŵr yn dod mewn i llong danfor, fe fydd y llong danfor yn mynd lawr ac yn lladd pawb sydd yn ddi. Ac dyna beth sydd wedi digwydd i'r Cristion ac i'r eglwys. Beth sydd wedi digwydd? Maen nhw'n meddwl fod y Cristion fod yn y byd. Wrth gwrs bod ni fod yn y byd. Ond ydy'r byd ddim fod yn yr eglwys nac yn y Cristion. A beth sydd wedi digwydd? Mae'r eglwys wedi suddo. Bron iawn does dim eglwys ar ôl. A fyddai'r llythyr yn llawn cerydd i ni, tybio ni bydde fe. A fyddai'r llythyr yn llawn rhybuddio o beryglon o gael ein twyllo ynglyn â'r ffydd. Mi fyddai Paul neu Ioan yn ysgrifennu at hynny ac yn dweud i chi'n sylweddoli, mae yna sawl proffes yn cael ei wneud, ond dydw i ddim yn credu fod y broffes yna'n iawn. Ond eto gyd i ni'n dweud yna heddi, a mae pobl yn dweud, dyma nhw ymlaen am yr un beth mae eisiau ni fod yn mwy llac am beth yw Cristion. Os ys rhywun yn dweud i bod nhw'n Cristion, rhaid i bod nhw. Os nhw'n dweud bod nhw'n efengylaeth, yn sicr i bod nhw. Ac i ni'n dderbyniol ac yn derbyn y cyfan. Ond allai ni ddychmygu Ioan neu Paul yn dweud wrthyn ni, byddwch yn ofalus, yma'r gau broffes yma wedi dod mewn yr eglwys, newch yn siŵr eich bod chi wedi deall. Dyna oedd ofn Ioan. Peryglon o gael ein twyllo ynglyn â'r ffydd. Ofnau y sawl oedd yn dod a thwyllo yn yr eglwys. Dymunodd y byddant yn ymlynu i Grist yn llwyr. Mi roedd Ioan yn deheu, na fyddwch chi'n yn ymlynu yn llwyr i Grist ac i Grist yn unig. Y byddant yn dod i ddeall sut un oedd Duw ac yn dod i'w garu ef yn llwyr a'i wasanaethu fe yn llwyr. Ac yna o ganlyniad i hyn, byddwn yn profi'r hyn yn ein cariad at ein gilydd. Os ych chi wedi deall yr efengyl, fe fydd y pethau eraill yma'n dod i'w lle. Mae'r angen heddi'n anferthol yn diwe. Ond nid oes cymaint wedi troi cefn ar wir ffydd. Ond nid oes angen rhybuddio a chalanogi. Dyma oedd pwrpas yr epistolau yma yn calanogi, ond hefyd yn rhybuddio o byddwch yn ofalus. Byddwch yn ofalus nad ydych chi yn rhoi sêl bendith ar hyn sydd yn gau a thrawiad. Peidiwch a roi sêl bendith ar gau broffes. Gwnewch yn siŵr eich bod chi wedi ymlynu i Grist. Newch yn siŵr bod chi wedi deall beth yw Cristion. Dyna be fydde epistolau ac yn sicr heddi, ond dwi'n credu bydde fe'n mynd nôl
i'r sylfaeni yn sicr yn ein hoes ni, bydd fe'n gweld ein gwlad ni fel gwlad sydd wedi colli'r cyfan. Mae'n rhaid dechrau o'r dechrau ac esbonio o'r cychwyn. Wel, fan hyn yn gyntaf, hoffwn i edrych ar yr adnod yma a gweld y dystiolaeth ac yna y datganiad ac yna'r y dull. Felly y trida, y dystiolaeth, y datganiad a'r dull, neu'r dull sydd yma yn y cyhoeddiad. Yn gyntaf, y dystiolaeth, yr oedd Ioan wedi ei alw gan Dduw i bwrpas. Mae'n rhyfedd ond diw os chi'n edrych o gwmpas y wlad a gwledydd y byd a gweld pobl sy'n pregethu yn y pwlpidau heddi ac yn meddwl beth maent yn pregethu, am be maen nhw'n pregethu. A pa hawl sy'n ganddyn nhw fod neu pregethu yn y lle cyntaf. Ac o ble maen nhw wedi cael y neges maen nhw'n ei ddweud, achos dyw e ddim yn feibledd. A chyfa beth sy'n mynd ymlaen fan hyn? Ond mae Ioan yn dweud yn wahanol. Mae Ioan yn dweud ei fod wedi cael ei alw gan Dduw i bwrpas ac i gyhoeddi neges arbennig. Yr oedd Ioan a'r apostolion a'r disgyblion ar dros y blynyddoedd, gweinidogion a'r arglwydd, i gyhoeddi yr oedd Dduw yn dweud wrtho i'w gyhoeddi. Gair Dduw. A'r hyn yr oedd wedi brofi oedd yn wir. Yr oedd wedi cael ei alw i gyhoeddi neges yr oedd wedi brofi. Mae ganddo fe prawf ohono fe yn ei fywyd. Mae e'n dist i'r ffeithiau yma. Mae fel tist yn mynd i gerbron achos llys ac yn gallu dweud fe weles i hyn a'r llall. Chi'n ei weld bob dydd, ni'n gwybod am achos llys a ni'n gwybod maen nhw'n gofyn am dystion i dystiolaethu yn yr achos llys i ddweud fe weles i hwn yn gwneud hyn a'r llall, fe glywes i fe'n dweud hyn a'r llall ac dwi'n gallu dystiolaethu i'r ffaith ei fod e wedi wneud hynny. A dyna be mae Ioan yn dweud, mae'n sefyll ddim yn achos llys ond mae'n sefyll o flaen cynulleidfa ac mae'n dweud yr wyf fi yn gallu tystio mae Duw wedi fy ngalw i i'w ddweud, dyma gair Duw. Chi'n ei weld na'i ddarllen y 5 adnod cyntaf. Gwrandewch ar y geiriau mae'n ei ddweud. Adnod 1. Yr hyn oedd o'r dechreuad, yr hyn a glywsom. Mae wedi glywed e. Yr hyn a welsom a'n llygad. Yr hyn a edrychasom arno. Ac a deimlodd ein dwylo am air y bywyd. Canis adnod 2, y bywyd a glirhawyd, ac ni a welsom, ac ydym yn tystiolaethu, ac yn mynegu i chwir bywyd tragweddol, yr hwn oedd gyda'r tad, ac a eglirhawyd i ni. Adnod 3, yr hyn a welsom, ac a glywsom, yr ydym yn ei fynegu i chwi. Fel y caffo chwythau hefyd cymdeithas gyda ni, a'n cymdeithas ni yn wir sydd gyda'r tad a chydau fab ef Iesu Grist, a'r pethau hyn yr ydym yn ei hysgrifennu atoch. Fel y byddo eich llawenydd yn gyflawn, ac yn adnod 5. A hon yw'r genadwri a glywsom ganddo ef, ac yr ydym yn ei hadrodd i chwi, mae goleuni yw Duw. Ac nad oes yno ddim tywyllwch. Mae Ioan yn dweud, dwi wedi profi'r pethau yma. Dwi wedi cael profiad o'r pethau yma. Dwi wedi deimlo fe. Dwi wedi glywed e. Nid dynion yn penderfynu sefyll ar lwyfan a datgan syniadau personol oedd rhain. Yr oedd Ioan wedi alw gan Dduw, yr oedd yn un oedd wedi profi'r hyn a gyhoeddodd, yr oedd yn llygadist. Yn yr achos yma, yr oedd wedi gweld gyda'r lygad, wedi clywed ar glist a teimlo gyda'r dwylo, ond hefyd wedi profi'r cyffyrddiad ar galon hefyd, wedi profi gwaith ysbrydol. Nid lle Ioan oedd pregethu neges oedd yn ei siwtio fe. Nid dyna beth oedd e yn ei wneud. Nid penderfynu, wel, dwi'n credu na i wneud trial gwneud lles a daioni yn y gymdeithas, ac fe a i'r weinidogaeth, ac fe na i fynd i'r pwlpit, ac fe na i bregethu rhyw neges y mae pawb am ei glywed. Dyna sydd fan hyn. Yr oedd i gyhoeddi'r hyn oedd Duw yn ei ddatguddio iddo. Fe gafodd e brofiad, a fe na Duw datgelu ei hun iddo fe, ac felly dyna beth mae e'n ei bregethu.
lle cafwyd athrawiaeth anodd, yr oedd dal i'w gyhoeddi'n ffyddlon. A nid penderfynu newid y neges gan nad oedd yn ei hoffi, neu newid gan y meddwl na fydd yr oes yr oedd yn byw yn ddi yn gwrthod y neges. Ond nid yw yn rhyfedd, i ni'n byw mewn oes yn sicr yn ystod y 5 mlynedd diwetha, 10 mlynedd diwetha yma, mae e fel petai popeth wedi mynd ben i weired. Mae pobl yn newid pethau ac yn trawsnewid bob un moesau ac athrawieithau a phopeth i siwtio be mae'r bobl am ei glywed. Os yw'r bobl eisiau clywed hyn, neu os yw'r bobl yma mynd i gwyno am y peth, felly er mwyn tywelu pobl, maen nhw'n dweud, dyma be newn ni ddweud bod hwn yn iawn a'r llall yn iawn, ac cyn belled a bod pobl yna mynd i fod yn hapus, a fod y llywodraeth yn hapus, a'r hyn yn hapus, a'r lleill yn hapus, fe newn ni ddweud, fe newn ni newid popeth i siwtio gwahanol agweddau o gymdeithas, a dyna beth sydd wedi digwydd. Dwi ddim mater o beth sydd yn iawn, ac beth sydd o ddiw, nac beth sydd yn ngair diw, mae wedi mynd yn ôl beth y mae pobl am ei glywed. Ac mae'r capel bron iawn wedi newid hyn. Maen nhw'n pregethu nawr neges sydd yn credu bydd pobl yn hoffi glywed. Does dim cyfyngiadau yn cael ei rhoi ar neb. Ac felly mae pobl yn penderfynu moderneiddio'r neges a ddasu'r neges. Dyna beth sydd wedi digwydd heddi yn yr eglwys ac wedi digwydd ers sawl blwyddyn pellach. Lle nad oedd ymateb, efallai ceir newid mewn pwyslais, yn meddwl, wel, dyw pobl ddim yn dod. Ac felly mae rhaid i ni wneud rhywbeth, rhaid i ni fod yn weithgar, rhaid i ni mestyn allan, rhaid i ni wneud ar y llall. A dyna beth mae'r eglwysi wedi wneud dros y blynyddoedd, i wedi newid pethau, wedi addasu pethau, wedi ychwanegu pethau, ac wedi newid y neges bymryn bach. Ddim eisiau brifo teimladau pobl rhag ofn iddyn nhw adael, ac yna mae'n cario ymlaen ac yn cario ymlaen, nes yn y diwedd yw'r efengyl ddim i'w adnabod o gwbl yn yr eglwys. Ar y cychwyn yn aml bach oedd y newidiadau. Cofio mynd i ambell i gapel blynyddoedd yn ôl, ac popeth yn iawn, ac yna yn y casgliad y newid y gân, o fod yn emyn i fod yn gân, yn y casgliad. Fi'n credu bod yn ddigon teg i ddweud, dwi ddim yn siŵr bellach, achos dyw'r gwahoddiad i fynd yna ddim wedi bod yna ers dros 15 mlynedd. Ond yr hyn i ni'n ei glywed yw bod nhw wedi hen newid. Ond beth ddigwyddodd? Dim ond y casgliad oedd e. Neu'r ysgol Sul, falle dyna lle gorau, mae'n digwydd fel arfer yn yr ysgol Sul. Ac felly yn gan yn dod i'r penderfyniad nad yw plant am ryw reswm. Mae'n rhyfedd yn diw, mae pobl yn dod ar penderfyniad yma, licen i pyn nhw'n dod mewn i'n ysgolion cynradd ni, weld beth mae plant yn gallu wneud ac yn gallu deall, plant bach, ac eto gyd yn yr ysgolion Sul ar hyd y lled o wlad, maen nhw wedi newid y caneuon i fod o lot yn haws i plant bach i gallu canu. Mi'n cofio yn aml yn cael plant i ddysgu Salm 121, 103, chydig fwy mewn blwyddyn. William Morgan, yr hen Gymraeg, yn gallu adrodd nhw'n berffaith. Ac eto i gyd yw plant bach ddim yn gallu ymdopi gyda'r caneuon ar y mynau yma. Felly be ni'n neud? I ni'n dod mewn ac addasu nhw a dod nhw lawr ar lefer y plant ac yna pobl ifanc. Dyw pobl ifanc nawr yn ei harddegau ddim yn gallu canu. Beth sy'n digwydd? Maen nhw'n newid y dod, maen nhw'n newid y geiriau, ac yna mae'r neges yn newid. Beth o'n i methu cael astudiad sy'n para awr, mae'n rhaid i ni cael astudiad sy'n para 20 munud, a mae eisiau dod lawr chydig bach yn haws a ddim yn rhoi gormod o ddisgwyliadau. A dyma beth sy'n digwydd. Mae'n digwydd yn raddol i gychwyn blwyddyn eddwy, ond cyn i chi droi rownd, mae'r holl oedfa wedi newid. A mae'r dirywiad wedi digwydd. Mae'n gwlad ni yn brawf enghraifft o hyn. Ar ôl cyfnod lle newidiodd pregethwyr y neges ac o gynyniad i hyn, beth sydd wedi digwydd? Mae pobl wedi peidio dod i'r cwrdd o gwbl. Llai a llai yn mynychu. Ac yna mae pobl yn ceisio delio â hyn, ac yna newid y neges, addasu'r neges, newid yr addoliad, yn fwy cyfoes, yn fwy deniadol, ac yna newid y ffordd o fyw. Ac bellach i ni'n esgusodi'r cyfan, cyn belled bod proffes yna dos dim ots. O leia maen nhw'n credu. Credu beth? Ond o leia maen nhw'n credu, mae pobl yn dweud, does dim ots.
Y modd maen nhw'n addoli, does dim ots sut maen nhw'n byw. Sdim ots os dyn nhw'n dod i'r cwrdd gweddi, sdim ots os dyn nhw'n cadw'r sil, bob sil, sdim ots os maen nhw'n mynd i'r fan ar lle ar nos Wener yn nos Sadwrn, sdim ots os maen nhw'n gwrando yn ar llall, sdim ots os yw'r safonau wedi gostwng i gyd, sdim ots os dyn nhw'n llwy'r bwyso ar Grist, sdim ots am y pethau hyn. Cyn bellai bod nhw'n gwneud rhyw fath o broffes. Mae mor estron i beth mae Ioan yn sôn amdano, a hon yw'r genadwri a glywsom ganddo ef. A wedyn mae Ioan yn dweud, ac yr ydym felly yn ei hadrodd i chwi. Dyma beth y mae Duw wedi fy ngalw i bregethu. Dyma neges Duw. Dyma beth dwi wedi cael fy ngalw i bregethu. Dyma beth mae Duw wedi rhoi, ac felly dyma beth i ni'n ei adrodd i chwi. A dyma fe, mae goleuni yw Duw, ac nad oes ynddo ddim tywyllwch. Does dim lle i tywyllwch. Does dim lle i'r byd. Does dim lle i falchder. Does dim lle i'r cyfan. Y mae'r efengil yn oleuni, ac mae pam oherwydd Duw, mae goleuni yw Duw. A dyma beth mae Ioan yn dweud, i ni wedi cael ein galw, i ni wedi profi'r pethau yma, ac felly nawr i ni'n cyhoeddi'r pethau yma. Y mae Ioan yn dweud, dwi'n dist iddo fe. A rhaid felly fod yn ffyddlon i'r genadwri sydd wedi cael ei roi. Gadewch ni symud ymlaen. Yn ail, y datganiad ei hun. Wel, edrychwch ar yr adnod gyntaf. Yr hyn oedd o'r dechreuad, yr hyn a glywsom, yr hyn a welsom a'n llygaid, yr hyn a drychasom arno, ac a deimlodd ein dwylo am air y bywyd. Datganodd Ioan am yr Iesu am fab Duw, yr un sydd wedi dod fel gair Duw, sydd yn air y bywyd. Be mae'n dweud yw, i ni'n pregethu Crist, ac fe geir bywyd yng Nghrist. Dyma'r neges. Dyma be mae wedi cael ei alw, dyma be mae wedi tystio, dyma be mae wedi brofi, ac nawr mae e'n tystio leithi am y peth. Mae e'n adrodd y peth i'r gynulleidfa sydd ganddo fe, ac i ni ers hynny. Fod bywyd i'w gael yng Nghrist. Am y rheswm mae fe yw ffynhonnell pob bywyd. Hebddo ef nid oes anadl gennym, i ni'n gwybod hynny. Heb yr arglwydd Iesu Grist, does dim bywyd corfforol gyda ni. Fe all e ddweud, dyna'ch anadl olaf, ac dyna fe. Ond yn fwy na hynny hefyd, ynddo ef ceir bywyd ysbrydol, ac ynddo ef ceir bywyd tragwyddol. Felly yng Nghrist, ni'n cael ein bywyd pob dydd yn anadlu, ac yn trigo ac yn byw ar y ddaear, ac pan mae e'n dweud bod e'n dod i ben, mae'n dod i ben, pan mae e'n dweud mae'n parhau, mae'n parhau. Ond fwy na hynny, yng Nghrist mae bywyd, ond yn Nghrist mae'n ffordd fwy tofn, mae bywyd ysbrydol a thragwyddol. Adnod 2, canys y bywyd a eglur hawd, ac ni a welsom ac ydym yn tystio leithi ac yn mynegu chwi'r bywyd tragwyddol, yr hwn oedd gyda'r tad ac a eglur hawd i ni. O, mae modd cael ein bywhau o'n cyflwr o farwolaeth ysbrydol sydd yn arwain at farwolaeth tragwyddol. Be mae Ioan yn dweud? Dyma yw'r testyn. Dyma'r neges. Does dim neges bwysicach fod bywyd yng Nghrist. Ac yn y neges yna, os bywyd yng Nghrist, i ni'n gallu gweld wedyn yng nghanol yr ysgrythyr i gyd, ond i ni'n gweld o'r adnod yma hefyd, nad oes gennym ni fywyd, i ni'n farw. Allwch chi feddwl am unrhyw neges sydd yn fwy pwysig i'w chyhoeddi? Mae'r newyddion ar y radio, ar y teledu yn llawn newyddion di-bwrpas, dydd ar ôl dydd. Ac mae capeli yn aml yn pregethu am broblemau cymdeithasol ac ymdrechion pitw dyn i ddelio â'r rhain. Ond yma mae Ioan yn dweud cawn y neges y dylsym i gyhoeddi. Am yr neges wedi dod o Dduw ei hun. Neges bod bywyd ysbrydol a thragwyddol i'w gael. Dyma'r neges. Mae'n od, mae'n rhyfedd, dwi'n mynd i ddeall hyd yn oed ymhlith capeli sydd yn well ac yn credu'r pethau iawn i bwynt, a chi'n gofyn iddyn nhw pryd ych chi eisiau'ch oedfa efengylu chi, a dydyn nhw ddim yn deall am be chi'n sôn. A dydyn nhw ddim yn gyfarwydd ar traddodiad o cael un oedfa bregethu efengylu drwyddi draw, ac yna un llawn athrawiaeth, ond bydd yr efengil yn hwnna hefyd. Ond maen nhw'n ffeindio fe'n anodd i ddeall, a chi'n meddwl, beth sydd wedi digwydd?
Dyma yw'r unig beth, dyma yw'r prif neges, ond i feddwl pob un athrawiaeth arall dod nôl i hwn, ta beth bron iawn allech chi ddweud, mae'n pregethu ni wastad dyle fod yr Efengyl, dyle bob oed fa fod yn pregethu'r Efengyl, allech chi ddod ag athrawiaethau eraill i mewn, ond chi wastad yn mynd i ddiweddu nawr ar y groes ac ar yr arglwydd Iesu Grist. Dyma yw'r neges, dyma'r unig neges. Dyma'r un pwysica. Os oes na neges i'w gyhoeddi, y neges yw hyn. Mae pechadur yn golledig ac y mae yn farw yn ei bechod, ond mwyn cael bywyd tragwyddol, rhaid cael bywyd yng Nghrist. Y neges yma bod modd derbyn bywyd tragwyddol. Ac yna fydd hyn yn cael effaith anferthol ar y fywyd pob dydd, yr unigolyn. Mae'n mynd ymhellach am y datganiad am nod y neges adnod 3. Yr hyn a welsom ac a glywsom yr ydym yn ei fynegu i chwi, fel y caffo chwythau hefyd gymdeithas gyda ni, a'n cymdeithas ni yn wir sydd gyda'r tad a chydau fab ef Iesu Grist. Roedd gan Ioan faich am y bobl ei bod yn dod i'r man y gallant fwynhau cymdeithas gyda'r saint trwy wir ddeall yr Efengyl. Ac iddy'n ddod yn gyfranogion o'r Efengyl. Y modd y mae hyn i ddigwydd yw trwy mwynhau cymdeithas a'r tad a'r mab. Does dim modd cael cymdeithas gyda'r saint os nad yw'r unigolyn wedi cael cymdeithas gyda'r tad a gyda'r mab. A bod yn aelod o'i deyrnas, yn rhan o'i deulu, ac fydd angosodd Ioan yr angen oedd iddy'n dod o gyflwr o dywyllwch, cyflwr pechadurus lle roedd yn farw a methu dirnad a ddim deall dim byd ysbrydol oherwydd ei pechod, a nad ydyn nhw'n gallu gweld Duw, ei glywed na'i ddeall ac roedd popeth amdano'n estron, ac yn waith ac fod yn estron yn elynion i Dduw, ac felly ddim yn gallu cymdeithasu ag ef, ond mae Ioan yn dweud, dyma beth i ni'n ei bregethu, bod angen i chi ddod o dywyllwch i oleuni, o farwolaeth i fywyd, yr oedd am iddynt brofi'r berthynas yma, fel yr oedd i fwynhau. Mae'n dweud, dwi am i chi brofi. Be dwi wedi brofi, dyma'r neges dwi'n ei roed i chi, fod modd i chi cael cymdeithas â ni, ond cyn i chi cael cymdeithas â ni, rhaid i chi cael cymdeithas â'r tad. Fel y byddwch yn gyfranogion o'r llawenydd sydd yng Nghrist. Grandewch ar adnod 4, a'r pethau hyn yr ydym yn ei hysgrifennu atoch fel y byddwch llawenydd yn gyflawn. Ni allech chi ddweud, dyma pam i ni'n pregethu'r neges yma o sul i sul, pam fel y byddwch llawenydd yn gyflawn. Dyna pam i ni'n rhoi yr un neges mewn dulliau gwahanol, dim dulliau gwahanol, ond mewn cyd-destun gwahanol, adnodau gwahanol, ond yr un yw'r neges o sul i sul, pam fel y byddwch llawenydd yn gyflawn, achos does dim ffordd arall i ddod i gael llawenydd sy'n gyflawn. Mae'r byd yn chwilio amdano fe ym mhob cyfeiriad, ond dwi ddim yn rhoi gwir lonyddwch, dwi ddim yn rhoi gwir hapusrwydd iddyn nhw. Dyna i chi faich oedd gan Ioan dros y neidiau, adnod 5, a hon yw'r genadwri a glywsom ganddo ef, ac yr ydym yn ei hadrodd i chwi, mae goleuni yw Duw, ac nad oes ynddo ddim tywyllwch. Mae'n dweud mae popeth am Dduw, y drindod, y tad a'r mab a'r ysbryd glân, yn oleuni llwyr, does dim tywyllwch ynddo, yn y diwdod does dim tywyllwch. Yn aml, y myd yr anghredinwyr, wrth gyfeirio at Dduw, ac yn ei gyhyddo o bob math o bethau yn dydyn nhw. Ond nid yw'r byd yn cyhyddo Dduw o bob math o bethau. Pan ni'n clywed am bethau trist sydd yn digwydd ar y newyddion, bob wythnos bellach, ni'n clywed am rhywbeth erchyll sydd yn digwydd, ac fydd y byd yn cyhyddo Dduw. Ac eto ni'n gwybod nad oes dim drwg yn ein Duw ni, does dim byd tywyll yn ein harglwydd ni, y mae popeth am Dduw yn bir ac yn lan, yn deg. Does dim byd sydd yn anheg am ein Duw ni, does dim camgymeriad yn ei gynllun, does dim ardal llwyd yn ein Duw ni. Y mae'r cyfan yn dryloyw i ni'n byw mewn byd i chi ddim yn gallu ymddiried mewn neb, ond yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn ein Duw ni, y mae yn dryloyw, mae'n eglur, mae popeth yn glir, does dim twyll, does dim ardal llwyd. A dyna welsom yn yr arglwydd Iesu Grist,
A dyna pham dywedodd Crist, mae ef oedd y ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nad oedd modd cyrraedd y tad, ond trwyddo ef. Mae un ffordd sydd. Dyna'r neges yma Ioan yn sôn amdano. Un ffordd sydd. Un neges sydd. Ac mae'r neges yma wedi cael ei seilio ar y ffaith bod Duw yn oleini a does dim tywyllwch yna fe. Dyna'r efengil i chi. Allwch chi ddod ar efengil mas o hwnna. A bod Duw yn bir ac yn lan ac yn sanctaidd ac fod bywyd i'w gael yn yr arglwydd Iesu Grist. Fod yr holl gobaith dynol ryw ar yr arglwydd Iesu Grist. Dyma'r neges roedd Ioan yn ei ddweud. A dyma'r unig neges sy'n mynd i ddod â llawenydd i unrhyw un. Fe gafodd Ioan y neges yma gan Dduw ei hun. Doedd e ddim wedi dyfeisio fe, doedd e ddim wedi addasu fe, doedd e ddim wedi newid ambell i beth oherwydd y groegiaid neu'r iddewon, a'r cwyno, a'r tueddiadau, a'r balchder, a'r anfoesoldeb. Doedd e wedi newid dim byd, oedd e wedi dweud beth oedd neges Duw. Yr oedd e wedi dweud, mae dyn yn dywyll, ond mae Duw yn oleini. Does dim tywyllwch yn ein Duw ni. A dyma'r unig ffordd o cael bywyd. Dyma'r unig ffordd o cael iachawdwriaeth. Mae'n dweud dyma'r unig ffordd tuag at Dduw. Yw trwy ddod at yr arglwydd Iesu Grist. Wel, yn olaf y dull, tra'n bod yn ein pechod nid oes modd i ni fwynhau cymdeithas â Christ. Na'r tad. Rhaid ein bod yn y goleuni. Adnod 6, grandewch, mae'r adnodau yma'n frawychus, maen nhw'n frawychus i'r oes i ni'n byw yn ddi hefyd. Adnod 6, os dywedwn fod i ni gymdeithas ag ef, a rhodio yn y tywyllwch, celwyddog ydym, ac nid ydym yn gwneithur y gwirionedd. Wel, dyna i chi adnod. Os i ni'n fydol, yna yn ôl be dwi'n gallu dehongli'r adnod yma, fedrwn ni ddim fod yn Gristnogion. Nawr ten, mi fyddwch chi'n gorfod yn yr oes yma, gorfod, wel ie, wrth gwrs, mae rhaid ni fod yn ofalus oherwydd hyn, a mae rhaid ni fod yn ofalus erbyn y llall, ond chi'n gwybod beth dwi wedi blino'r gorfod cyfiawnhau datganiadau'r ysgrythyr. Os i ni'n rhodio yn y tywyllwch, nawr wrth gwrs, yr unig cyfiawnhad i ni'n gallu dweud i ni'n bechaduriaid ac fe fyddwn ni'n syrthio. Ond be mae'r adnod yn ei ddweud yw hyn. Beth sydd yn wir am y Cristion, pan mae'r Cristion yn syrthio ac yn ildio i demtasiwn, mae'n torri galon, achos mae'n neud e mor aml, ond bob tro fe fydd yn torri galon ac fydd yn gwybod fod e wedi brifo'i arglwydd, ac os yw e'n iach, fydd yn hedi farhau. Ond fan hyn, mae'n dweud, os i ni'n rhodio yn y tywyllwch, ble mae'r eglwys heddi? Nid yn unig yn rhodio, yr eglwys yw'r byd bron iawn, mae yng nghanol y byd, yn rhodio'n llwyr yn y byd. Ac mae'r eglwys fel betai'n rhoi sêl bendith ar y cyfan. Dyma i chi adnod, os dywedwn, os i ni'n honni ein bod ni'n Gristnogion a bod ni'n cael cymdeithas ar un sydd yn oleini llwyr. Ac os i ni'n honni hynny ac yn rhodio yn y tywyllwch, yna mae Ioan yn dweud, a mae gair Duw yn dweud wrthyn ni, celwyddog ydym ac nid ydym yn gwneithur y gwirionedd. Adnod 7, eithir, os rhodiwn yn y goleuni, megis y mae e fe yn y goleuni, y mae i ni gymdeithas a'n gilydd, a gwaed Iesu Grist ei fab ef, sydd yn ein glanhau ni oddi wrth bob pechod. Mae'r efengil fyna, mae trwyddo fe gyd. Yr benod gyntaf, mae chi allu gweld o'r adnod cyntaf i'r diwedd, i chi allu ffeindio'r efengil yn bob un twll a chornel ohono fe. Dyma yw'r neges, mae e wedi dweud, dyma'ch problem chi, i chi yn y tywyllwch, i chi yn y byd, i chi yn eich pechod, i chi'n farw, ond y mae bywyd yng Nghrist. Duw yw'r goleuni, mae'n oleini, does dim tywyllwch yn ein Duw ni, mae'n bir ac yn lan ac yn sanctaidd. Os ydych chi eisiau cael cymdeithas ar tad, sut ych chi'n ei gael e? Trwy Iesu Grist, sut? Trwy ei waed. Mae wedi marw ar y groes. Dydyn ni ddim yn naturiol o'r goleuni, yn naturiol i ni'n rhodio yn y tywyllwch. Ond oes gwell gan y pechadur ei bechod a thywyllwch na goleuni'r efengil. Hyd yn oed os yw pobl yn awyddus i ddilyn llwybr crefyddol, crefydd y cnawd fydde hwnnw.
Un lle ceir digon o le i falchder, ond nid yna beth sydd fan hyn. Yma ceir disgrifiad o rai sydd yn y goleuni yn mwynhau cymdeithas â Christ. Sut felly gall rhain ddod o fod o'n y tywyllwch i rodio yn y goleuni, i beidio bod yn gelwyddog? Y gwaed Iesu Grist, ei fab ef, sydd yn ein glanhau ni oddi wrth bob pechod. Mae waed yn glanhau ni o bob pechod. I ni'n barod yn gwybod i Iesu Grist gyflawni'r cyfan sydd yn angenreidio. Goleuni yw Crist, perffeithrwydd llwyr. I ni'n gwybod hynny, ni'n gallu darllen am ei fywyd, fe fodlonodd o ddynion y tad, fe gyflawnodd gyfraith yn ein lle. Ac fe aeth hefyd i ni'n gwybod yn ifydd fel oen i'r lladdfa, yno ar y groes cosbodd y tad ei fab yn lle ni, ac yno ar y groes fe lifodd ei waed. Ni'n gwaed ni ddylse fod yn llifo, ond gwaed yr arglwydd Iesu Grist a lifodd. Pam bydd gwaed yna lifo oherwydd fe gafodd ei ladd yn ein lle ni, yno ar y groes fe ddioddefodd ein cosb ni, yno agorwyd ffynon. Fe gall pechaduriad ddod i olchi pob staen pechod i ffwrdd. Yno wrth droed y groes, nid yn unig bod ni'n gallu golchi yn y ffynon. Yno i ni'n derbyn y ffydd i gredu. Dyna chi roddion o ffydd sydd wedi cael ei rhoi wrth droed y groes. Dyna beth yw rwy'n yn rhoi i tystiolaeth. Mae rwy'n yn rhoi i tystiolaeth, maen nhw'n dweud ble gafon nhw geni, ble oedd ei mamau tad yn dod, ac yna i magwraeth nhw, os o'n nhw'n mynd i'r capel, neu ddim mynd i'r capel, ac yna sut fath o capel oedd e, ac yna i ble eithon nhw, a sut fywyd wnaethon nhw'n fyw. Ond mae'r hanes i gyd yn dweud yna, yr ysbryd glân efallai yn dod ac yn plannu'r hedyn, agor i llygaid yn gweld i'w pechod. Ond mae wastad yn arwain at y groes. A rhywsut neu gilydd i chi'n clywed y stori. Mae rhywun yn rhoi i tystiolaeth yno fe glywes i. Ni'n gwybod am y mechod. Roedd e fel mynyddoedd byd ar ei ogrwydd mae'n erchill. O'n i'n teimlo mor eog. O'n i'n teimlo mor frwnt. O'n i'n teimlo heb unrhyw obaith. Ac yna fe weles i Iesu Grist. Ac mae goleuni llwyr ydoedd. Ac iddo fe cael ei groeshoelio. I'r hoelio'n cael ei wasgu i'w ddwylo a'r goron draen cael ei wasgu ar ei ben ef, ac iddo fe fyna cymryd y gosb yn fy lle fi, ac yna fe ddesi yn llawn o bechod ac yn frwnt yn fy nwylo i, yn dod yn waglaw heb unrhyw ddaioni, ac yna'n dod wrth droed y groes a'r ffynon yn llifo ac yn golchi ar arglwydd Iesu, yn golchi pob un staen pechod i ffwrdd, ac wrth golchi'r staen i ffwrdd, mae'n rhoi anreg i fi, mae'n rhoi ffydd i fi. O'n i wedi trio credu o'r blaen, ond o'n i'n gallu credu o'r blaen. Ond wrth ddod at y droed y groes, oedd yr ysbryd glân yn arwain fi at y groes, ond wrth ddod at droed y groes, o'n i'n dweud, dwi ddim yn gallu credu, dwi wedi trio credu. Ac mae'r arglwydd trwy'r ysbryd glân yn rhoi rhodd o ffydd i mi. Ac i chi'n codi o'r groes. Ac i chi wedi cael eich golchi'n wynach na'r era. Ac nawr, chi ddim yn deall sut, ond nawr dwi'n credu. Dwi'n gallu ymddiried fod fy enaid yn saff yng Nghrist am holl dragwyddoldeb. Fod yr arglwydd wedi cyflawni'r holl waith angenrheidiol ar gyfer fy iachawdwriaeth. Ei fod e wedi fy nywys o dywyllwch i oleuni. Ac nawr dwi'n eiddo iddo ef. Fod Iesu wedi talu'r pris yn llwyr. Ac felly trwy'r hyn a wnaeth Crist trosom, i ni'n cael mynediad i'w deyrnas. Ac nawr i ni'n gallu mwynhau cymdeithas ar diwdod. Ac e'r prawf o ddilysrwydd y gwaith yma, os i ni'n rhodio yn y goleuni. Chymod, dyma'r broblem. Cofio clywed hanesion, bendithion Duw yn ein gwlad ni yn y 50au, a sawl un yn dod i gredu, pobl ifanc yn dod i gredu, ac yn ymwahanu o'r byd, ac yna hanner canrif ar ôl hynny, dal wedi ymwahanu o'r byd. A dal yr un mor selog, a dal yr un mor ffyddlon. Beth sy'n digwydd heddi? Mae rhywun yn gwneud proffes. A chi'n aros i weld y ffrwyth. A fydden nhw yn y cwrgweddi. A fydden nhw'n ffyddlon. A fydden nhw'n ymwahanu o'r byd. Chi dal i aros. Chi'n gobeithio gweld arwyddion. Chi goffo chwilio amdano fe.
Ond roedd na adeg pan o ti'n angen chwilio lot amdano fe. O chi gallu gweld bywyd, mae'r rhain di dod o fod yn farw yn ysbrydol i fod yn fyw yn ysbrydol. O dywellwch chi o leini, grandewch ar adnod 7. Eithir os rhodiwn yn y goleini, megis y mae e fe yn y goleini. Y mae ni gymdeithas yn gilydd a gwaed Iesu Grist ei fab ef sydd yn ein glanhau ni. Oddi o'r bob pechod, os a dod wyth dywed o nad oes yno'n bechod, yr ydym yn ein twyllo'n hunan a'r gwirionedd nid yw ynom. Adnod 9, os cyfaddefwn ein pechodau, ffyddlon yw e fe a chyfiawn. Fel y maddeo i ni ein pechodau ac yn glanhau oddi o'r bob anghyfiawnder. Os dywedwn a phechasom, yr ydym yn i'w wneithir ef yn gelwyddog. A'i air efnyw diw yno. Dyna chi dystiolaeth. Dyna chi dystiolaeth Cristion. Fan hyn yn y benod gyntaf. Y mae wedi deall ei fod yn bechadur. Y mae wedi deall mae goleini yw Crist. Mae wedi deall bod iachawdwriaeth a bywyd ysbrydol i'w gael sut dim ond yn Iesu Grist. Fod rhaid iddo fe cael ei olchi'n lan. A mae'n dod ac yn cyffesu bechod. Ac mae yna wyrth yn digwydd. Mae'n cael ei osod ar y graig, ar y llwybr cil, ar y llwybr o fywyd ac o leini. A nawr mae'r Cristion am rodio yn y goleini. Wrth gwrs fydd yn methu a fydd yn crwydro, ond fydd hyn yn torri galon. Ond hyn fydd yn wir o'r Cristion, fe fydd yn rhodio ar y llwybr cil. Dwi ddim eisiau rhodio yn y tywyllwch mwyach. Nawr mae yna wyrth wedi digwydd. Nawr mae'n eiddo i Grist, a dyma'r genadwri a glwsom ganddo ef. Dyma'r neges. Dyma beth sydd angen ar Gymru. Allwch chi roi lot o resymau, lot o atebion, o lot o broblemau cymdeithasol, ond ar ddiwedd y dydd, petai pobl yn dod i ddeall yr efengyl, dyna i chi drawsnewidiad cenedl. Fyddai'r genedl yn cael ei throi ben i wered. O na fydden ni'n dod nôl i bregethu'r neges yma, hon yw'r genadwri a glwsom ganddo ef, ac yr ydym yn ei hadrodd i chwi. Beth yw'r neges? Mae goleini yw Duw, ac nad oes ynddo ddim tywyllwch. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, am ei waed a lifodd ar y groes. Ac yn gofyn o Dduw, y bydd na nifer hyd yn oed heddi yn dod at droed y groes, ac yn cael ei golchi yn wynach na'r eira, ac yna'n rhodio yn y goleini, ac yn cael cymdeithas at ydi. O, gwna ni yr hyn yr wyt ti am i ni fod, madden ni am ein crwydro, a helpa ni fod yr hyn yr wyt ti am i ni fod. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac eiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. I orffen i gwasanaeth, gadewch i ni ganu'r emyn rhif 516, 516. Mae fi'r pechadur penna fel yr wyf, wynebaf i galfaria fel yr wyf. Nid oes o fewn i'r holl fyd, ond hwn i gadw bywyd. Yng nghanol môr o adfyd fel yr wyf, mi ganaf gan fanwylid fel yr wyf. 516 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydd ydi ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.